Mondar-mandir? Kayak anak ayam kagak punya induk lo. Babe, mau jalan-jalan, Be. Mau jalan-jalan kemana? Acara anak muda. Eh, lo mau pacaran ya? Udah gede, udah waktunya. Kagak bisa. Lu masih sekolah. Ntar kalau lu sudah bisa cari duit sendiri, baru boleh pacaran. Ntar babe kenalin sama calon lu. Ya, kagak bisa, kagak. Zaman gituan tuh udah basi. Sekarang udah bebas, reformasi, iya. Itu zaman babe dulu begitu. Mobil udah datang, Be. Berarti Ridho harus cabut nih. Nah. Oke gile, anak muda sekarang udah pada ngelunjak sama orang tua. Lah, Babe. Pergi dulu, Be. Cabut. Bang, nih Bang. Kopi sama ubi nih. Taruh aja di sono. Hati gue lagi mangkel. Ada apa mangkel? Anak lo. Gue kagak ngerti, nggak pernah nurut sama orang tua. Bang, anak gue anak lu juga. Kan nyetaknya bareng. Gue ini serius. Kagak bercanda. Serius? Iya. Kenapa lagi sih, Bang? Gue tahu nih. Abang nih mangkel karena si Ridho pacaran sama cewek yang namanya tuh Saranin tuh kan? Iya. Kita mesti ngasih tahu sama si Ridho kalau dia itu udah dijodohin. Aduh Bang, ntar dulu nape. Tuh si Ridho juga belum siap berumah tangga, Bang. Gue takut si Ridho itu ngebuntingin, ngawinin anak orang. Mau ditaruh di mana muka gue ini sama keluarga Madi? Bang, si Ridho kagak liar begitu. Emangnya abang, kalau ngeliat cewek matanya jelalatan, apalagi ngeliat daun muda, gatel tuh mata.